Já, verið velkomin góður áhorfendur hér í KA TV. Það er komið að úrslita deginum hér í Ofurbikar í Blaki og að hefjast bronsleikirnir bæði karla og kvennamegin. Við sýnum kvennaleikinn þar sem að KA og Þróttur Nes eigast við. Vonandi spennandi leikur framöndan. Byrjum á að renna yfir gestaliðið og það lítur svona út. 2 er Ester Rún Jónsdóttir, 3 er María Jiménez, 4 er Randíður Anna, 5 er Heiða Elisabeth, 6 er María Eugenia, 7 er Amelía Rún, 10 er Amalía Pálsdóttir, 14 Embla Rós og með 20 er Ingibjörg Ásdís. Og svo skulum við kíkja á lið KA. Það er svona. Númer 2 er Nera Mateljan, númer 3 er Helena Kristín Gunnarsdóttir, númer 4 er Heiðrún Júlía Gunnarsdóttir, númer 5 er Pála del Olmo Gómez, númer 6 er Gía Gunnarsdóttir, númer 7 er Jóna Margrét Arnarsdóttir, númer 8 er Sóley Karlsdóttir, númer 10 er Lovísa Rut Aðalsteinsdóttir, númer 11 er Amalía Ír Sigurðardóttir, númer 16 er Carmen de Munoz, 18 Sigdís Lind Sigurðardóttir, svo eru líbíróðunar okkar Andrea Þórðardóttir og Valdís Kapitola Þórðardóttir. En já, styttist í að veislan hefjist hjá okkur og vonandi fáum við hörkuleik. KA-liðið spilaði hreinan úrslitaleik við HK í gær hvort liðið færi í úrslitin gegn Aftureldingu. Tapaði þeim leik á endanum í 8 hreinu og alveg klárt að stelpurnar eru æstar í að klára þetta mót með stæl, sækja bronsið, en lið Þróttar Nes er eins og var engin aukvísi og fáum vonandi bara flottan leik. Já, það er smá breyting á KA-liðinu frá því sem við höfum fengið uppgefið. Ásta Lilja Harðardóttir er líka mætt á svæðið og er í byrjunarliðinu. Þetta er að hefjast hjá okkur og það eru KA-stelpur sem að byrja með boltan og kemur fyrsta uppgjöfin með fín móttakan erfið og Jóna byrjar þetta sassa á ás. Jóna Margrét Arnarsdóttir með ás. Þurftum ekki að bíða lengi eftir fyrsta stiginu. Jóna frábær í uppgjöfunum og sem á uppspili, en það er alltaf uppspilari og hún er strax komin á blað. Og þetta kemur hún aftur, en þessi sinni fyrir boltinn ekki yfir nettið. Staðan er 1-1. Jafnt á öllum tölum til þessa, ótrúlega satt. 1-1. Og þá er hún María Eugenia sem að fyrir uppgjöfuna fyrir gestina. Og það er í myndaðilinni hjá okkur núna. Þessi er inni. Já, Helena Kristín ákvaða endanum að láta boltan fara. Það var ekki rétt ákvörðun, en oft erfitt að meta þetta. Jæja, komumst í gírið núna þegar líður aðeins á þetta. Það kemur aftur uppgjöfun og þessi er í nettinu. Já, mikið jafnræði með þessu liðum. Spila einfalt, það er stig og svo gefast við tilbaka. Jæja, nú fáum við smá spil. Kemur hérna fín sóttan að Þrótturinn með KA vestur svo vel og kemur fínt smas þarna frá henni Carmen, nýr leikmaður KA.
og aðjá, fínt rally hérna og þessi boltir ennþá nei, hann fór ekki upp í loftið en enda að fara í vír hérna og Þróttararnir komnir yfir. Það var hún Andrea Þorvaldsdóttir sem að tók á móti. Það er svo góð ráð frá Matteo þjálfara KA. Hann er að spila líbero hérna á samtinni Valdísi Kapitolu sem er núna inn á og tekur mitt mótið þessu bolta. Það kemur Helena Kristín afturlínunni og þessi er virkilega góðu bolti frá henni. Blakkona ársins, Helena Kristín. Ótrúlega öflugur leikmaður og skoraði þetta virkilega vel úr afturlínunni og staðan 3-3. Kemur þessi bolti hérna frá henni Lovísu og þessi er svo út. KA-liðið fær hennar bolta. Já, stefnir í hörkuleik hjá okkur greinilega. Vonandi bæði lið sýna okkur flott að takta stutt í að tímabili hefjist. Það er bara vika í að Missuno veislan hefjist í blaginu. Hvað er dæmt hér? Dæmt net að KA-liði. 4-4. Það er áfram jafnt á öllum tölum. Helena tekur vel á móti þessu, Jóna upp yfir á Heiðrúnu. Þetta náverðist þessu. Svo kemur hörkusmass hérna. Þetta er veldið að Carmen, flott móttaka, fær svo boltan aftur og setur hann létt yfir. Nú er lag fyrir gestina, reyna að lauma Valdís, nær að komast í boltan en boltinn fer ekki nú mikið upp í loftið þannig að hann endar í jörðinni. Góð fórn hjá Valdísi en því miður, það var ekki nóg. Þessi bolti beint á Helenu og kemur Carmen. Og já. Það er þarna fína boltar frá Jónu og Carmen klárar þetta mjög vel. Það var komið að gestunum í þetta. Þessi bolti frá Ester nær ekki yfir og KA-liðið fær hérna ótrúð stig og leiðir 6-5. 2 stig frá KA. Og það er ná að bjarga þessu, vel gert hjá Þróttarnes hérna og svo kemur þægileg bolti frá Helenu og kemur Helena á þylunni, ágætis bolti að taka við þessu, þetta gerir hún Marja vel og svo kemur þessi bolti ólangur, já, þessi er út. KA fyrst skipti 2 stigum yfir 7-5. Já, Andrea, fína móttöku en snert ekki þarna frá. Heiðrún ekki nægilega góð en Helena kemur hún yfir og svo kemur hörkusmass þarna frá henni Marju Jimenez en það er ekki alveg nægilega gott og fer út fyrir. KA er komið 3 stigum yfir, 4 stig í röð núna þegar það voru 4-5 undir. Smá mistök núna hjá gestunum. Og svo kemur þetta smass hérna sem að Carmen nær ekki að stýra og Ester Rún kom með sitt annað stig í leiknum.
Já, 6-8 staðan hérna. Þrótturinn hefðis með uppgjafar réttinn. Kemur Ester. Þessi bolti út. Já, Valdís Kapitola. Las þetta vel. Lítið hann fara. Hún og Andrea eru mjög duglegir að skipta líberóstöðunni með sér. Aldrei sé svona örar skiptingar á líberónum. En hvað er það? Þetta er vel getur Carmen. Kastar sér í einu bolta og fær svo boltan aftur en þessi ekki komin alveg í jafnvægi þarna. Og nær boltan svo ekki yfir. Og aftur, 2 stiga munur. Já, Garðan móti þessu Jóna með erfiða bolta en Ásta Lilja næra bjarga þessu, kemur hún yfir. Jóna á Helena, hún er blokkuð, frábær vörn þarna hjá henni Heiðu. Áttist að við systurnar, Helena og Heiða. Og þannig hafði Heiða betur. Enda svo á að Þrótturnes fær stigið, 3. stigið sem að Þróttar að fá eftir mistök á KA-liðinu. María Jiménez, Jóna þarf að sækja hana bolta, gerir þetta vel, boltinn svo á Heiðrúnu. Þróttarnir taka vel á móti þessu, Valdís, finna móttöku, hérna kemur Helena. Aftur er litla systirinn fyrir og aftur kemur Helena og setur hann út við línu og þessir út fyrir. Þannig að það er alltaf verið jafnt 9-9. Já, gaman að sjá hérna alveg slag hjá þeim Helenu og Heiðu. Þannig að staðan er 9-9. Þróttarnir er að svara fyrir sig eftir að lenda þarna 3 stöðum undir. Þessi bolti lekur af netinu og yfir. Já, Ás þarna hjá henni Maríu Jiménez. Kom með 2 stig í leiknum. Það gerði hún vel, hafði þetta kannski hettuna með sér. Og hún vilja örugglega ekki orðað þannig sjálf. En jæja, Þróttarnir komnir yfir 9-10. Þessi bolti fær hún tekur við þessu. Jóna upp á Helenu og hún, já, kemur þarna með krefjandi bolta af netinu og Heiða nær ekki að taka á móti þessu. Það er þarna óþægilega á sig í bakgerðnum og 10-10. Helena komið 2 stig. Hörku smás þarna, frábær móttaka hjá Ástu. Það var stýra boltanum beint við loft og nú er laga fyrir KA. Jóna upp og Heiðrún. Þetta er ekki nægilega vel og kemur hörku bolti þarna frá henni Heiðu og hún kemur gestunum aftur yfir 11-10. Já, Heiða með flotta bolta þarna. Þessi bolti beint á Helenu og hún tekur vel við þessu fæsir boltan aftur og þetta gerir hún frábærlega, smassar fram í hávörðinni og jafnar í 11-11. Helena Kristín. Áhandi smá kapla núna aftur hjá KA-liðinu. Komust 3 stigum yfir. Kemur Jóna og aftur er Jóna komið með geggjaðan Ás. Virkilega fastar og öflugar uppgjafir frá henni og það er erfitt að eiga við þetta. Aftur kemur hún en nú náðar að taka á móti þessu. Bolturinn af hávörðinni og þetta er vel gett hjá henni Heiðrúnu. En það vantaði einhvern til þess að elta hennar bolta. Endur í gólfinu og enn er jafnt 12-12.
Gunnar Röngu uppstillinga káaliðinu, þetta er klauvalegt. Og ansi ódýr stig til gestana. Káaliði fara að gera fleiri og fleiri mistök. Kemur Elina, hún hittir ekki. Þetta er út. Og helmingur á stigum gestana eru eftir mistök káaliðsins. Það er dýrt. Valdís með móttöku, boltinn aðeins fyrir aftan Heiðrúnu þarna, en hún kemur boltann yfir. Svo kemur Jóna upp á Heiðrúnu. Heiðrún reynir að lauma, en þarna er Heiða klár. Og þessi bolti er út. Og káaliði fær þetta stig. Já, gott að fá stigið þarna. Missa Þróttarana ekki of langt frá sér. Einstigs munur. Hvað reyndar þessi bolti? Þetta er nasku bolti hjá þeim. Og Lósi kemur hann yfir. Aftur í lag fyrir gestina. Andrea, já, þessi bolti er ennþá í leik. Og Heiðrún yfir. Carmen, Jóna upp á Heiðrúnu. Heiðrún setur hann út. Sáum hérna og María var að hugsa að taka við hann, en fekk líklegt einhver skilabóð hérna þessi var út. Lét hann fara. Fyrir vikið aftur 2 stegminur. 15-13. 13 vantar 10 stig til að klára þessa fyrstu rinnu. Og Heiða í uppgjöfinni. Jóna á Heiðrúnu í afturlínu. Heiða tekur við og þær ná valdabolta, en hann er þægileg fyrir káaliði núna. Núna er lag. Jóna upp á og Heiðrún, já. Móttækan fyrir yfir og káaliði kemur aftur. Carmen kemur krefandi bolta. Þvílík pressar á káaliðinu. Jóna fasta bolta á Lovísu. Blokka. Carmen kemur hann vel yfir og nú kemur Valdís upp á Heiðrúnu. Heiðrún út aftur og þetta er risastig fyrir Þrótt. Káaliði þjarmaði pressilega að gestunum þarna. En þeim tókst að verjast þessu og fá að endanum stigið. Já, þetta er svekkjandi fyrir káaliði þarna. Ég held að það myndi allan daginn á að klára þetta stig, en fá svo stigið bara hérna í staðinn. Heiða með misheppnaða uppgjöf. Og 16-14 fyrir Þrótturunum, en þetta er búið að vera svona svolítið sveiflur í þessu, þannig að það er ekkert á að káaliði myndi bara ná að jafna með til strax. Þetta gerir Ásta mjög vel. Lúrir hérna við netið og stýrir þessu bolta beint í golf. Fyrsta stigið hennar að leiknum, 16-15. Og nei, hann á ekki að berga þessu. Hás frá fyrir káaliði hérna. Og þá taka gestinni leikhlé.
Jæja, þá erum við klára aftur í slaginn eftir þetta leiklið hérna. Bríet með uppgjöfuna, kom með ás áðan. En nú tókst Þrótturunum að verjast þessu, kemur Carmen. Þessi úti, það rétt út þarna. Já. Kemur Bríet aftur út af fyrir Káaliði. Jóna hraði bolti á Ástu og hann ná að verjast þessu. Ásta á Jónu og Jóna svo á helunni í afturlínunni, en fín ávörð þarna hjá Maríu. Jiménez þarf að segja, svo endar þessi bolti út og Þróttur leiðir með 2 stigum og aftur fáum við leiklið í þetta. Nú fyrir hvert stig að vera mjög mikilvægt. Já, það er spurning hvað Matteo Castrillo, þjálfari KA, leggur upp með hérna. Þróttar er búin að ná smá taki á þessu núna, þeir eru búin að líða á þessa fyrstu hrinu. Og vantar 7 stig til þess að klára fyrstu hrinu. Gefur þessu bolti. Helena tekur vel upp móti Jóna upp á Heiðrúnu. Heiðrún nær að setja hana bolta í hávörðina út. Það gerir hún mjög vel, Heiðrún Júlía. Hennar fyrsta stig í leiknum. Og þá skiptingar hjá Káaliðinu. Nera Mateljan að koma inn á. Hún sýndi fína takta hjá Káaliðinu í fyrra. Svo einnig mætt hún Amelia Ír Sigurðardóttir. Hún kemur í uppbyrðaran. Ung og efnileg stelpa sem að byrja að spila með KA. Það er að segja meistaralóttum. Sittur þetta síðasta tímabils og verður vonandi sína takta hér. Þessi bolti hérna. Andrea reynda taka á móti þessu, gekk ekki. Og Þróttararnir leiða núna með 2 stigum aftur. Tveggja stefnur og Ester Rún í uppgjöfinni, þessi bolti. Fín á Carmen. Amelia á Neru og já, Nera að skora. Já, Nera þarna með hörkusmass sem að gestirnir náðu ekki að stíga betur. Hérna kemur hörkusmass en Andrea klár. Nú aftur séns fyrir gestina. En Carmen gerir þetta vel. Amelia upp á Neru og Nera setur þetta á hávörðinu og út. Káalið fær stigið. Já, Amelia að koma vel inn í þetta í uppspyrraranum. Hún og Jóna báðar mjög ungar að stýra spil í Káaliðsins. Káalið fær hennar bolta. Þetta fer sér út af þessi bolti og staðan skyndilega orðin jöfn. Kemur misutnu uppgjöf hérna. Það 20-20, fáum hérna vonandi hörku lokasprett.
Valdís stíka mútið svo Helena með fasta bolta hérna, taka við þessu. Henn Valdís að fórna sér hérna og þetta hlýtur að vera net. Já. Þessi bolti er út af. 21-20. Þróttararnir halda áfram að leiða þetta hérna. Valdís fín móttaka. Amelía upp á Helenu og Helena jafnar. Já, setur fasta bolta þarna sem María Jimenez er ekki að stýra. Já. Þá mætir hún Bríet Ír aftur til leiks. Var í uppgjöfun áðan og fær núna að vera í framlínunni. Þessi bolti hérna sem að Karmen tekur við. Amelía upp á Helenu. Helena. Nei, það er þessu vel. Og lúmskur bolti hérna frá henni Ester. Las Háriðina virkilega vel hérna og sá að afturlínu var frekar aftarlega og setti lausan bolta hérna yfir Háriðina. Datt svo beint niður í gólfið. 22-21 fyrir gestina. Embla Rós sem er hérna með uppgjöfuna núna fyrir gestina. Valdís með flotta móttöku, Amelía upp á Helenu og frábær hávörð þarna. Já, það má algjörlega fagna þessu vel. Frábær blokk hérna frá Maríu Eugenia. Og Þróttararnir núna með tveggja stiga forskot, vantar 2 stig til þess að klára þetta. Komast í 1-0. Þessi bolti Valdís klár. Amelía tilbaka á Neru, Nera. Við fannst það vera snerting, svo var ekki. Þessi hefði bara út. Og Þróttur komið með 24 stig og hann tökur við leikhlé. Freistar sér þess á pressu. Hann er Emblu í uppgjöfinni. En KR er að gera mikla breytingar og leyfa mörgum að spreyta sig og kannski fyrir vikið er ekki alveg komin og góður rytmi í spil okkar liðs. Minnum svo náttúrulega á að við verðum með úrslitaleikina í beinni líka hérna á KR eftir. Þessi bolti of langur, KR-liðið er ennþá á lífi, 24-22 fyrir Þróttarnes. Og nú fáum við uppgjöfuna og hann kemur Jóna aftur inn. Simó Heiðrún og Jóna fyrir í uppgjöfuna. Það er press á henni að standa sig. Má ekki klikka neitt. Nú kemur boltinn, hann er fín en flott móttaka. Svo kemur hörkusmass þarna, frábær hávörð á Helenu og hún sækir stig 23-24. Það vantar KR 1 í viðbót til að knýja upphækkun. Jóna aftur. Nei, það er rétt að hún tekur uppgjöfuna, þá er það tekið leikhlé. 1 stig á milli, en KR verður að skora þessi stig annars þessi fyrsta reyna búinn.
Já. Já, við minnum að það úrslitaleikirnir eru eftir klukkan 11:30 er kvennaleikurinn Afturelding HK, klukkan 2 er svo Afturelding KA karlamegin. Aftureldinga líta mjög vel út á þessum rétt fyrir Mizuno-deildina bæði karla og kvennamegin, en þetta kemur bolti frá Jónu, það ná að taka á móti þessu, en nú er séns fyrir KA. Jóna á Helenu, Helena jafnar að sjálfsögðu. Það virkar hérna alltaf svo létt fyrir Helenu. Frábær leikmaður og flott uppspil frá Jónu. Jóna heldur betur búin að standast pressuna og kemur boltinn frá Jónu aftur. Þannig að taka á móti þessu og kemur fínn bolti, en Andrea tekur við og kemur Helena og setur á hárunni, en Káli er fram með boltan. Jóna á Helenu, þægileg bolti núna fyrir Þrótt og Heiða setur hann út og já, ágætis tækifæri þarna fyrir hann Heiðu, hann setti boltan út. KA er komið yfir 4 stig frá KA. Það geta klárað þetta núna næsta stigi. Jóna áfram uppgjöfinni. Síð móttaka svolítið framalega, en komum boltan yfir, kemur Helena enn og aftur og hún klárar þetta. Helena Kristín Gunnarsdóttir klárar fyrsta reynu fyrir KA. Harskall hurnar í hælum, það voru í erfiðri stöðu stelpurnar 24-21 undir, en 5 stig í röð tryggir það að KA vinnur fyrstu reynu 26-24. Já, og leiðir núna 1-0. Þetta vel gert hjá stelpunum. Samtíma gríðarlega svekkjandi fyrir gestina að tapa þessari hreinu eftir að hafa leitt nær allan tíman. Já, þetta sjáum við tölfræðina úr þessari fyrstu hreinu. Helena Kristín Gunnarsdóttir með 7 stig fyrir KA-liðið og var sérstaklega drjúg á lokakaflanum. Svo var Jóna Margrét með 2 ása, svo var Nera Mattelian, Heiðrún Júlía, Pála Del Olmo og Ásta Lilja allar með 1 stig. Hjá gestunum þar er Ester Rún með 4 stig, María Jiménez með 2, María Eugenia með 2 og svo er þetta hún Heiða Elisabeth sem á þetta stig. Það var sett á vitlaust hérna hjá okkur. Við erum svo klár í næstu hreinu eftir smá stund. Já, sjáum samt hérna að af 24 stigum Þróttarnes í þessari fyrstu hreinu voru 16 eftir mistök KA-liðsins. Það er bara allt of mikið. En reyndar eins og ég sagði, KA-liðið er að dreifa álaginu ansi mikið. Kannski fyrir vikið ekki alveg komið nægilega góður rytmi í spilamennskuna. En stelpurnar sýndu flottan karakter undir lokin, 5 stig í röð og tókst að vinna þessa fyrstu hreinu. En já, sama tíma núna er
bronsleikur karla. Þar er Þróttur Nes einni í eldlínunni gegn HK. HK vann fyrsturinnuna og er að byrja setjurinnuna aðeins betur, eru 5-2 yfir. Við náðu bara sína eitt leik í einu. En já, það er að verða klárt hjá okkur að hefja leika 9. Þessi Káa 1-0 yfir eftir hörku fyrsturinnu. Og Sóli hérna komin fína móttöku og naskur bolti þetta frá helinu. Náði að lögum boltanum yfir hárunina og hann dó svo bara í loftinu. Datt beint í gólfið. 1-0 fyrir Káa. Jóna áfram í uppgjöfinni. Kláraði fyrsturinnuna á stakri snilld og setur þennan rétt út. Staðan er því 1-1. Jóna með langan bolta yfir á hægrunu og það kemur touch á boltan hérna. Ég sýndi þess að vera á leiðin út af. En það kom snerting hérna frá gestunum sem enda svo út af og Káa 2-1 yfir. Þá er Helena mætt hérna í uppgjöfina. Fýtt bolti frá henni. Móttakan góð þarna frá Anne Marie og Eugenia. Kemur Heiðrún og hún nær að þrönga boltanum yfir. Tekur svo móti þessari laumu hérna og kemur Sóley. Hittir boltan illa og þessi er í netið. 2-2. Já. Sóley óöfnir hérna. Býr mikið í þessari stelpu. Mjög efnilegur blakk spilari. Valdís og taka beint á Jónu. Jóna yfir á Heiðrúnu. Heiðrún klárar þetta. En ég veist hvort hún fái stigið eða ekki. Þessum bara gefið henni stigið. Þó að ég sýndist nú Sævar vera að benda á net. En við bara gefa Heiðrúnu stigið. Hún gerði það vel. Næja, þá kemur við. Lovísa, fína bolta á, hún er að sækja á hérna. Lovísa Rut Aðalsteinsdóttir. Já, það var flottur bolti frá henni. Jæja, taka þessu, koma boltan yfir. Lovísa á Jónu, Jóna upp á Helenu og Helena af netinu, þannig hásamt að verðast þessu. Þægileg yfir núna Jóna á Ástu. Rætt uppspil hérna. Það er ekki þessi matur þessu og þessi er út fyrir hjá henni Ester. Og Káa er komið 3 stigum yfir. Lovísa áfram í uppgjöfinu. Þetta eru fínar uppgjöfur hjá henni og þær ná á endan og koma boltan yfir, en nú er lag fyrir Káa-liðið. Sóley, núna smett hittur boltan en hann fer út fyrir. Já. Það er svo smá ráð frá Matteo. Já, það er allt að koma. 3-5, gestirnir með uppgjöfuna. Þessi bolti hins vegar ekki yfir og Amelía Rún setur hann í netið. 6-3 fyrir Káa.
Heiðrún á ykkur hinum einn. Fáandi smá rally núna. Já, fín móttaka hjá Drottines og svo kemur þessi svakali bolti frá Maríu Jiménez. Já, ég var ekki alveg óskminni með að fá alveg rally þarna. Þriðja stigið hjá henni Maríu. Fjórða stig Þróttar í þessari hreinu. Helena með flutta móttöku og þarna var erfiður bolti. Heiðrún setur hann út. Já. Það er svo mikið til hliðar þessi. Það var alls ekki galin hugmynd að setja boltan þarna. Það var hálfgett gat í vörninni eða móttökunni hjá Þrótturunum. Boltin aðeins svo mikið til hliðar og endar úti. Valdís á Jónu og Sóley núna. Nei. Aftur situr hann út af og Þróttur er búið að jafna metin í 6-6, 3 stig rauð hjá þeim. Og svo kemur uppgjöf frá Ester í net. Þannig að K.A. heldur áfram að leiða. Þá fer Sóley í afturlínu og fer í uppgjöfina. Við erum með fastar uppgjafir. En Ester með góða móttöku og bolti endur svo þægilega yfir fyrir K.A.-liðið. Miskilningur þarna hjá þeim Heiðrúnu og henni Ástu. Og þetta var óvænt stig sem endaði þarna hjá gestunum. Valdís á Jónu og Jóna græfiti bolti verið heilinu og kemur hún yfir. Svo kemur sjáiði Valdísi hérna, hún næra halda þess á lífi og Heiða svo beint á Heiðrúnu. Nú er K.A. að snúða sig við og frábært smass frá Helenu. Já, Helena að sína styrk sinn, komið 9 stig. Ástalilega með langa uppgjöf og hann er inni þessi, það lét hann fara en hann endaði bara beint á línunni. Ásjá Ástu Lilju komið 2 stig í leiknum og 50 ás K.A.-liðsins í leiknum. María með smassið en Jóna næra blokkana og í kemur að kemur boltið þægilega yfir en K.A.-lið missir hann yfir á móti og Þróttararnir koma núna afturlínu smass. Ásta tekur vel á móti, kemur Heiðrún af netinu og skorar, smassar boltan af netinu. Það er rosalega erfitt að eiga við þá bolta. Það kemur fastur bolti og skoppar á netinu og breytir um stefnu og Heiðrún komið 4 stig eins og við sjáum. Ásta Lilja þetta er fínn bolti en það er ná að koma hann yfir. Helena neglir þessu, frábær móttaka hérna, þessu endaði ekki í frábær móttöku, hann endar úti en nú var þetta vel staðsett en boltinn var það fastur, það er erfitt að stýra honum og Helena komið með 10 stig. Hún klálega að mæða mikið á Helena áfram í vetur eins og venjulega. Frábær spilari, endaði þessi blakkona ársins og þetta var góð retting á K.A.-liðinu og þessi bolti endar svo úti frá henni Ester og K.A. komið 5 stig í röð núna eftir að Þróttararnir hefur búin að jafna í 7-7 og þá taka gestinni í leikhlé og skildur svo sem engan undra reyna að stoppa K.A.-lestina.
Já, eins og ég segi, verður spennandi að sjá þegar Meistaradeild fer af stað. Það er ekki langt í að veislan hefjist. Þessi Overbikar svona hálfgert æfingamót að koma liðunum í gang rétt áður en að Hassan byrjar. Það er búið að vera löng pása á blækinu út af COVID-veirunni. Það er að blossa upp akkurat þegar bikarúrslitin átti að fara af stað. Þeim var aflýst. Síðan þá höfum við ekki ennþá fengið blak fyrir núna. En hérna var Marija Jusina að skora sér 3. stig og hún er að höggva á hnútinn. Sóley með fína móttöku beint á Jónu. Jóna yfir á Helenu sem að reyna að lauma og það er ná að verðast þessu. Lovísa og hún skorar. Já. Jóna Margrét að standa sig mjög vel í uppspilinu. Og fyrir vikið er KA-liðið að þjarma hressilega að gestunum. Og svo fer Jóna einmitt í uppgjöfina. Og nei, fær ekki á sig þessu sinni þegar ná að koma báttan yfir. Og svo kemur hratt uppspil hérna á Lovísu sem að nær ekki alveg að hitta boltan. Og fyrir vikið sleppa gestunir með skrekkinn 13-9. Já, það er nær að berga þessu. En nú kemur Heiða en systirinnar tekur við þessu. Og þessi bolti alveg ofan netinu en áfram með þetta. Heiða aftur, Valdís nær honum, Sóley kemur svo að Jónu og Jóna í erfiðri stöðu, tekur hann á fast, setur hann út. Og Þróttarar komum með 2 stig í raunina, 3 stiga munur. Ná var aðeins að laga stöðuna og komast aftur inn í þetta. Hinum megin eru kallarnir hjá HK 9 stigum yfir 22-13 á móti Þróttunes í annar hreinu. Það er að unnið á fyrstu. Aðeins meiri spenna hérna í þessum kvennaleik. Helena, já, gerir þetta vel, sér hérna opið svæði og sendir boltan rakleiðis í gólfið. Helena kom með 11 stig. Fyrir svo sjálf í uppgjöfina komin í afturlínuna. Já, smá vandræði hjá gestunum að henni ná að koma boltan yfir og kemur Heiðrún. En það verður eftir svo vel og Heiðrún reyndi að skópla sig niður, dettur svo niður hérna og átti svo að fá boltan hérna en Jóna hitt hann yfir. Þessi bolti er út, já, endar út þessi. Hann var tæpur samt. KA aftur 5 stigum yfir núna. 15-10. Já, Jóna. Já, Sóley, já, núna er Sóley að gera sem að þekkir hjá henni. Skorar gott stig hérna. Smell hitti þennan. Komin á blað, 1 stig henni. Já, þessi bolti út svo á endanum. Andrea gerir þetta vel, láta hann fara. Getur við rosalega erfitt þegar boltin koma á svona miklum hraða að lesa í á hvort þessi inni eða úti. Þetta gerir Andrea vel. Helena áfram uppgjöfinni. Jóna tekur við þessum. Lovísa upp á Heiðrún. Já, hún skorar á endanum.
Það reyndu hvað þið gátu að taka mótið þessu. En gekk ekki. Og KA-liðið er að stinga af hérna. Komið 5 stig í röð núna og eru 8 stigum yfir. Þetta er fín móttaka og svo frábær háartin KA-liðið á móti og KA-liðið er að skora. Það er ekki Heiðrún sem að tók þetta, sýndist það. Og þá taka gestirnir leikhlé. 19-10 undir. Í þann mund sem að HK klárar aðra hreinu hjá Köllunum hinum megin. Henni hana 25-16 er komið í 2-0 í bronssætum hjá Köllunum. Já, áhugavert leið og ég sagði að það væri meiri spenna í þessu hjá konunum, þá eiginlega það er KA-liðið að stinga svolítið af hérna og við erum svona með pálmann í höndunum að klára þessa aðra hreinu. Erum við 1-0 yfir eftir frábæra endurkomu í fyrstu hreinu. Þá er breyting Nera Mateljan mætt í staðinn fyrir hana Helenu og Nera fer þá beint í uppgjöfina. Og setur bolta beint aftan í Sóley. Þetta hefur ekki verið mjög þægilegt. En sér svo sem partur af leiknum að þetta getur alltaf gerst. Og þá klikkar Heiða hinum megin. Mistök á báða bóa núna, 20-11 fyrir KA. KA vantar 5 stig í að klára þessa aðra hreinu, komast í 2-0. Lovísa Rödd í uppgjöfina. Bríett er mætt aftur á svæði hjá KA-liðinu. Speltur á Lovísu. Fín, þetta taka vel á mót honum og hér kemur virkilega gott smas þarna hjá henni Amelíu Rún. Setur boltan í netið og hann skoppaði yfir hérna framlínuna á KA og beint í gólfið. Fyrsta stigið hennar í leiknum. Sóley tekur við þessu, Jóna upp á Sóley tilbaka. Sóley með langan bolta sem fer út. Ræðast aðeins saman Jóna og Sóley. Það voru alfarið með þessa sókn. Sóley tók á móti, sett hann á Jónu og Jóna tilbaka. Og ekki nægilega góð móttaka hjá Neru. Og Ás þarna hjá gestunum. Amelía kom með 2 stig núna á 17 tíma. Og þá kemur svo Amelía með uppgjöfina í netið, 21-14 fyrir KA. 4 stig sem vantar upp á til að klára þetta. Já, smá breytingar hjá KA-liðinu núna og Amelía Ír mætt í uppgjöfinu hjá okkur og verður svo uppspilari. Svo er hún Emelía mætt líka á svæði.
En Amelía nær ekki boltanum yfir netið þarna. 21-15. Ná að hafa varnarskildinguna rétta þarna og svo kemur þessi bolti út. Og þá Sóley í uppgjöfinni. Já, þetta gott stig á gestunum hérna. Hörku smart frá Maríu Jiménez. Kemur Emil með boltan yfir og tvísla þetta kafaliði. Og þetta ekki alveg búið. Hvað vantar 3 stig en Vestin búin að minnka þetta núna niður í 5. Eru ennþá á lífi. Og ásetta frá Maríu Jiménez. Það var góður bolti akkurat á milli fram og afturlínu. Jæja. Nú Valdís klár. Jæja. Allan daginn. Og hér kemur Nera. Sigur með boltan beint í hárnina en þessi ennþá lífi og Káa slepp með þetta. Kemur Heiða með fastan bolta. Hún að skora. Já. 22-19, 4 stig í röð hjá gestunum og þær eru heldur betur að svara fyrir sig. Þá tekur Mateo Castrillo leikhlé fyrir Káa. Já, spurning hvað leikliði hjá Mateo er að skila. 3 stiga munur skyndilega eftir að Þróttur búinn að svara fyrir sig. Káa svo sem áfram í lykilstöðu. Þessi bolti svo ekki yfir frá Maríu Jiménez. Káa lið fær hérna ódýrt stig sem eins og mjög vel þegið. Og þá fer hún Bríett Ír í uppgjörna fyrir Káa. Hörku bolti og þetta ás frá Bríett. Já. Það var fastur bolti og mikill snúningur á hann líka. Móttekan var ansi erfið. Káa var 1 stigi frá því að komast í 2-0. Þá kemur Bríett með boltan í netið. Þróttararnir lifa ennþá. Það sem við vilt. Aðrir Þróttar sem tala um að lifa. En hvað það? Þrótturnes við uppgjöfina. Þessi bolti. Sóli tekur við honum, missir hann á langt en hún ekki að klára þetta, hún Amelía. Og svo kemur mistök frá Neru og hún mjög reið út sjálfan sig. Og við bíðum ennþá eftir því að Káa nái 25 stiginu. 24-21.
Sóley á Amelíu og Nera, já, klárar þetta. Flott uppspil frá Amelíu og Nera kláraði þetta. 25-21, loka staðan í annarri hreinu og KA komið í 2-0. Já, það náðu að koma sér aftur inn í þetta gestirnir, en 9 stiga forskot svona seint í hreinunni er erfitt að brúa. Og kíkja aðeins á tölfræðina. Þar er Helena Kristín Gunnarsdóttir með 11 stig fyrir KA, Heiðrún Júlía með 6, svo er það Nera Mateljan, Jóna Margrét, Lóvísa Rut og Ásta Lilja allar með 2 stig, svo er Sóley, Bríett og hún veit ekki alveg hver sem við stíði sem Pála fekk. Pála er ekki búin að spila neitt í þessum leik. Allavega að sjá gestina. Þar er María Jiménez með 5 stig, Ester Rún með 4, María Jusína með 3, svo er Heiða Elisabeth og Amelía Rún með 2 stig hvor. Kíkjum svo á tölfræði liða. Í annar hreinu 25-21 sigur KA, 9 stig hjá KA úr smassi gegn 5, 3 ásar gegn 2, 2 laumur gegn engri, 1 blokk gegn 0, 14 stig sem að Þróttarar fengu eftir mistök á KA-liðinu, 10 stig hjá KA eftir mistök hjá gestunum. Þar voru 6 mistingar virkjaðir, 4 af KA. KA skoraði með 6 stig í röð gegn 4. Þróttur komst aldrei yfir í hreinu 2. KA leikti mest með 9 stigum. Já, við kannski kíkjum aðeins á, sjáum hérna að 30 stig af 45 hjá gestunum eru eftir mistök hjá KA-liðinu. Þannig að, já, KA-lið þarf aðeins að finna taktinn betur. Og svona aðeins svo mikið mistök. Það er kannski eðlilegt að bara lítið með enga leiki og COVID-pásan stoppa allt lag eins og við vitum öll. Jæja, þá er alltaf að vera klárt fyrir þriðju hreinu. Jóna Margrét mun byrja þetta fyrir KA-liðið. Andrea áfram líberó hjá okkur. Og Carmen mætt aftur. Svo er það frá línunni Nera, Bríett og Helena. Og hérna kemur bolti frá Jónu. Fín móttaka og svo kemur hörkusmassanna frá Maríu Jusínia. Og Þróttarar með fyrsta stigið. Strax búin á að gera betur þetta í síðustu hreinu sem voru aldrei yfir. Leiðir hún 1-0. Jóna á Helenu og Helena setur þetta beint í netið. 2-0 fyrir gestina.
Valdís tekur vel á móti þessu Jóna á Neru og það ná að bjarga þessu en KA-lið fær boltan. Helena, já, hún nær að skora og eitthvað furðulegt flug á þessu bolta þannig að María náði honum ekki. Helena þessi 12. stig í dag minnkar í 1-2. Og þessi bolti af hávörninni og út, þannig að Þróttararnir fá þetta stig 3-1. Já, Carmen tekur vel á móti þessu, svo kemur Helena. Nú Sveinsvík-gestina reyna að lauma en þetta flott hjá Jónu og Valdís svo yfir á Neru og Nera blokkuð. Hún ekki satt með þetta en frábær hávörn hjá Maríu Jiménez. Hún komið 6 stig í leiknum og annað blokkstig hjá gesturum í leiknum. Hávörnina vakna til lífsins hjá þeim. Helena flott móttaka Jóna upp á Neru. Hann setur boltan beint á Maríu hérna. Jóna á Carmen, já. Það gerði hún vel. Stýrði boltanum í staðinn bara fyrir að hamra hann. Og hún með sitt fyrsta stig í leiknum. Carmen de Munoz. Góð viðbót í KA-hópinn. Og þessi bolti virkilega góður. María Jiménez kom með 7 stig. Sett hann fastan hann á milli í hárunni. Og Þróttararnir að byrja þetta mjög betur. 5-2 yfir. Carmen aftur og hún að skora. Já, hún komin í gang, heldur betur. Carmen de Munoz, 2 stig. Minnkar þetta í 3-5. Helena tekur við þessu, kemur Nera en Háutinn sendur fyrir sínu en KA áfram boltan, Nera aftur og já, Andrea klárar þetta erfitt fyrir Jónu en vel gert hjá Lovísu konu yfir, erfið staða þarna og frábær hávörn og Carmen de Munoz komið 3 stig af þessum 4 með KA-liðinu. Já, glæsileg innkoma hjá henni í þessa 3. reynu. Jóna upp á Lovísu eða KA-liðið fær stigið. Slupur með skrekkinn hérna. Það var ekki besti boltinn frá Jónu en það var hún fljót að taka munninn á sér. En stigið endaði hjá KA 5-5. Komið 3 í röð KA núna. Og því bolti hérna Nera á réttum stað. Kemur Helena afturlínunni. Hörgu bolta hérna. Það oft erfitt að vera í hárunni þegar þú kemur með svona fast smassur afturlínunni. Og Helena nýtti sér þetta heldur betur. 4 stig í röð KA. KA komið yfir. Andrea er flott á móttöku, Jóna upp á Carmen, bolta hérna sem að María nær að bjarga. Jóna aftur á Helenu afturlínunni og þær ná að lauma honum hérna, eða blaka honum, María Jiménez.
komið með 8 stig. Náða að slá hann aðeins í boltan. Hann breytir stefnu. Erfitt að berjast þessu. 6-6. Þessi úti. Vel gert hjá Valdísi að fara. Nera en klárar hérna múttökunni. Boltinn upp á Neru aftur og Neran skorar, já. Það er ákveða síðust stund að láta hann fara hérna Þróttararnir. Það var röng ákvörðun. Nera skorar. Frábær bolt hérna frá Jónu. Það tegja sig hann og setta hann bara beint upp í loftið og sem að Nera gat aðtætt sig. Og svo kemur þessi bolti hérna sem að Nera nær ekki að stýra betur og Ester Rún að skora sitt 5. stig fyrir Þróttara. María Jiménez í gjöfinni. Þessi bolti sem að beint á Carmen. Jóna upp á helinu sem mætti og hún ekki lengi að skora, setur boltan í háutuna út, þá með þess að systrina sem var á mótinni, hún Heiða. Og Bríett Ír mætt núna í framlínuna. Heiða með boltan og vel geta lofið sig nær þessum bolta og Helena svo á móti setur hann að sjálfsögðu í gólfið. Já, Helena komið 15 stig. Sendur fyrir sínu eins og nær á allt. Ótrúlegur stöðuleiki í hennar leik. Frábær leikmaður. Þessi bolti beint í antennuna og út. Eða spíruna eins og einhver verið kallað hérna í Íslandi. Og Káa leiðir 11-7. 3 stig í röð á Káa núna. Og nú er bara móttakan hjá gesturinn bara ekki nægilega góð. Lúvísa með ás hérna. Og þá teka gestinni leikli. Lúvísa komið 3 stig. Káa komið með 7 ása gegn 4. Káa er rauninni yfir í flestum tölfræðipunktum. 21 smastig hjá Káa gegn 12. 7 ásar hjá Káa gegn 4. 6 laumur hjá Káa gegn 3. 4 blokkstig hjá Káa gegn 2. En það er hins vegar mistök mótherja sem að gestirnir leiða all hressilega í. 26 stig sem að þeir hafa fengið eftir mistök á Káa-liðinu gegn 13. Það er svona hundurinn grafinn af hverju Þróttararnir eru ennþá inn í þessu. Þeir geta Lúvísu og koma boltanum yfir. Bríett gerir það, já. Og hann setur hann aðeins á langan og endar úti. Það er svo sem ekki auðvitað bolti í heimi að stýra þarna og mjög nálægt netinu. 4 stegmunur. Þannig finnst hann Káa svona að vera með þokkalegt taka á þessu. Carmen hins vegar nær ekki að stýra þessum bolta. Og ás á gestina. Það var vel gert hjá henni Emblu. Fyrsta stíð hennar og það er ás og það er vel gert. Kemur það aftur. Nú er Carmen klár. En nú er móttakan komin í lag hjá gestinum. Nera. Jóna reynir að lauma. Gengur ekki hjá henni.
og Þróttur Nes er að koma sér aftur inn í þetta. 2 stig undir núna eftir að hafa skorað 3 stig í röð. Aldís fín móttaka Jóna á Bríet sem að koma þarna með krefjandi bolta sem sendir beint í hornið. Og Bríet er að skora sitt annað stig í leiknum. Bolti hérna frá Amelíu. Aðeins of langur, endar út. Káa komið 4 stig yfir núna aftur. Það lítur ágætlega út. Ná aftur að gefa í á réttum tíma. Hérna hinum megin eru HK kallanir búnir að klára sinnleik. Unnu Þróttnes 3-0 því að vinna þriðjurhyrnina 25-22. Og sko þeim til hamingju með bronsið. Spurning hvort að Káalið hérna kvennamegin á að sigla þessi heim núna. 14-11 yfir. María Eugenia önna bolta Valdís. Já. Bakkerinn sveik hana hana. Þessi bolti skust út af. 14-12. Jæja, Valdís gerir þetta vel. Boltinn á Neru, Nera. Já, hún skorar einhver misskilningur hérna hjá gestunum. Og þessi bolti bara beint í gólfið. Ekki svo fastasti. 15-12, Nera komið 4 stig. Og þessi bolti frá Helenu skoppar á netinu og jörðina. Ás frá henni. 16 stig í heildina hjá henni. 8. Ás Káaliðsins. Og þessi bolti er enn á lífi, fór ekki neitt í loftið. Og svo kemur Ester með boltan í netið. 3 stig hjá Káa, 5 stiga munur. Já, vel gert, það eru aftur að ná að bæta við eftir að Þróttararnir voru að koma sér aftur inn í þetta. Helena með fína bolta, móttakan er fín og þessi bolti hann er inni, hann endar inni þessi. Hann var mjög utarlega en inni var hann og Ester kom með 60 núna. Ja, Heiða fyrir Þróttara í þetta tekst ekki hjá henni. Það er miklu meira en að segja að taka fasta uppgjöf með uppstökki. Þessi bolti skoppar á netinu, það er ná að bjarga þessu. En ekki nægilega vel. Og endanum dæmt tvíslag. En við skulum gefa Bríet bara á sinn. Við erum í gjafastuði hérna á Káa-TV núna. Þessi bolti frá Ester allt of langur og nú er útlit fyrir að Káa-liðið sé að stinga af 20-13. Það eru 5 stigum frá því að klára þetta. Jóna upp á Neru, Nera skorar. Setur hann hérna í hárnina hjá
Maríu, en María náði ekki að setja boltan yfir á móti og hann bara dó þarna niðri og Nera komið 5 stig, 8 stiga munur leikli á gestunum, en ég hræddur að þetta sé að verða of erfitt fyrir þær. 8 stigum undir. K.A. vantar 4 viðbótar að klára þetta. Já, það eru skiptingar hjá K.A.-liðinu. Emilia mætt á völlinn og svo sýnist mér Amelia að koma í auðspilarann. Svo Sóley komin líka inn fyrir hana Neru. Þessi bolti út. Aðeins og langur. Áfram lifa gestirnir í voninni. Þessi bolti af netinu, en vel geta Lovísu, hún fljóta að bregðast við þarna. Þetta því enn á lífi þessi bolti. Hörkubolti svo hérna frá Maríu Jiménez. Já, komið 9 stig fyrir Þrótt Nes og María Jiménez. 60 mínútur. Og þessi bolti á lífi. Sóley, svo fastur. Kannski búin að duglega í ræktinni í sumar. Fastur bolti á henni, en búin að vera aðeins svo langir. Andrea og Amelia reynda að lauma þessu, en það sá við henni. Fastur bolti þarna frá Maríu Jiménez og hún komið sér 10. stig, eða ekki? Jú, 10 stig, 4 stiga munur. 4 stig í röð frá Þrótti. Og þetta vel geta Sóley lesin að bolta hárrétt. Hann var á langur þessi, hún lét hann fara. 22-17. Já, Amelia gerir vel hérna Andrea svo á Sóley og Sóley hafði ekki hægt hennar með sér hérna. Boltinn skoppar á netinu og tilbaka, ekki yfir eins og búin að vera svolítið algengt í þessum leik. Og aftur 4 stiga munur. Þetta ekki alveg búið. Bolti á Emilia, á Amelíu og enda kemur Sóley. Já, þetta var virkilega vel gert, flott móttaka hjá Emilíu. Nei, hann dæmir hann úti. Já, ég var handið sem þessi var inni. Já, þessi stendur úti, hann Þróttararnir minnki það í staðinn í 3. Þessi bolti, Emilia tekur við honum, hann missir hann yfir netið. Þróttararnir, ekki alveg vel gert hjá þeim. K.A. fær séns hérna, Carmen laumar, en það eru klárar að ferast þessu. Og
svarað þarna. Ester Rún, hún að skora sitt 7. stig, 22-20 og Matteo tekur leikhlé. KR vantar aðeins 3 stig en Þróttararnir búin að koma sér all hressilega inn í þetta aftur. Þessari hreinu við hvergin í lokið. Ég gleyma því ef að KR vinnur þessari hreinu þá er þetta búið. Þá er bronsið þeirra. Þannig að Þróttararnir verða að vinna þessari hreinu til þess að halda sér ennþá inn í þessu. Skemmtileg viðbót í blankheiminn að fá hann ofur byggar. Og það sé svona svolítið svona öldungablagsfílingur á utanumhaldinu í þessu. Spila á 2 öllum í einu og svona. Og engir línudómarar. En jæja, Ester hérna bolta og Emilía með fína móttöku. Amelia svo með uppspilið aftur. Núna finnur hún Sóley af hárninni en tökum boltan aftur. Amelia á Carmen. Og smá mistök hérna og María Júzena að skora sitt 7. stig, 1 stigs munur. Það allt í komin svakaleg spenna í að loka kafla, hvað sem hann stendur nú ekki beint í. Ester þessi bolti langur og út. Andrea lét hann fara. Það var Ester greinilega Esti að reyna að ná ás og jafna miði bara strax. En setti það svo ekki kraft í þetta. María á hárninni og skorar. 11 stig hjá henni. Aftur 1 stigs munur. Þetta er ekki búið. Já, Carmen á Amelíu, Amelia yfir á Emilíu en Emilia hittir boltan illa og við erum við jafnan leik 23-23. Já, hér eru Þróttararnir að fara að knýja fram 4. hreinu. Carmen á Amelíu, Amelia á Emilíu. Já, kemur hörkubolti hérna og Andrea bjargar þessu en Þróttararnir í dauða séns hérna og þetta Heiða Elisabeth skorar, kemur Þrótti yfir, Þróttur að koma með magnaða endurkomu og stela þessari 3. hreinu. Þá tekur Matteo leikhlé. Nú KR skyndilega komið þá stöðu að verða skora þessa stig, annars bara búið. Jæja, María Jiménez, hún getur klárað þetta með ás. Það móttekan verið í lagi. Carmen, Amelia á Lovísu og það smá vandræði með þetta. Og KR-liðið skorar með stigið mikilvæga, það upphækkun.
24-24. Hver fer í uppgjöfina? Það hún Lovísa. Og hérna kemur bolti frá henni. Fýtt bolti en móttakan góð og hörkusmass hérna af hávörninni. Lovísa setur hann upp. Amelía upp á Emilíu. Emilía með góðan bolta. Það ná að verðast þessu. Nú kemur vantilega þælubolti fyrir KA-liðið. Carmen, nei, Carmen næri ekki að stýra þessum bolta nægilega vel. Þetta var ekki alveg nægilega gott. Og Þróttur Nes aftur í lykilstöðu. 25-24. KA-liðið verður núna jafna metin, annars klára gestinir þetta. Sér bolti Carmen, já, Amelíu. Sóley með fastan bolta þarna, en það ná að verða þessu boltinn svo yfir. Já, flott á Amelíu, nei, boltinn fer í netið og Þróttur Nes nær að stela þessari þriðju hreinu og minnkar til 2-1 og þessi leikur er alls ekki búinn. KA-liðið þarf að byrja upp á nýtt í fjórðu hreinu. Voru ekki einhverjum 8 stigum yfir á tímabili. 21-13 ef maður rétt. En það var ekki nóg. Þróttur Nes með ævintýralega endurkomu og vinnur 26-24. Já, sjáum hérna tölfræðina. Helena Kristín með 16 stig, Heiðrún Júlía með 6, Nera Mathiljan 5, Lovísa Rut og Carmen og Bríet allar með 3 stig, svo er Jóna Ásta með 2 stig og Sóley með 1. Einhver misskilningur hjá okkur með stigið Hannu Pálu, hún er ekki búin að spila í dag. Og hjá Þrótti þar er María Jiménez með 11, Ester og María Júsína með 7 stig, Heiða með 3, Amelía Rún og Embla Rós er svo með 2 og 1 stig. Sjáum svo hérna tölfræði þessari þriðju hreinu. Hún kemur hér 24-26 lokatölur eftir að KA hefði leitt með 8 stigum 21-13. Það dugði ekki. 7 stig hjá KA með Smössum gegn 10, 3 Ása gegn 2, 3 Laumur gegn 2 og bæði lið með sitthvað blokkstigir. 11 stig sem að Þróttar að skora eftir missug á KA-liðinu, en 10 stig hjá KA-liðinu. 4 mismunarrykjaðir hjá Þrótti Nes. Bæði lið skoru mest 4 stig í röð. En já, þetta var svekkjandi. KA-liðið var í líkistöðu og kláraði þetta 3-0. Fyrir vikið erum við að fara í 4. hreinu. Þannig að það er ennþá barátta bronsið hérna í Ófubikar kvenna. Já, eins og segi, þá voru HK sem að tóku bronsið karlamein og síðan taka við úrslitaleikir. Fyrst eru konurnar og þar er það afturhelding og HK sem mætast klukkan 11:30 og svo í kjölfarið klukkan 2 eru afturhelding og KA karlamein. Afturhelding vann riðilinn bæði karla og kvennamein. Þannig að það lítur mjög vel út starfi hjá afturheldingu rétt fyrir baráttan í Mizuno. En sjáum hvernig þetta fer hérna. Aftur breytingar á uppstillingu KA-liðsins. Jóna mætti í auðspyrjaran aftur. Valdís Kapitola mætti í liberóin. Svo eru Heiðrún líka mætti aftur
og Nera Mattelian. Með þeim eru svona Bríet og Carmen. En það eru gestirnir sem að hefja þessa 4. hrinu. Jæja, og Bríet með fína bolta en góð móttaka hjá Ester og þessi bolti, Valdís tekur hann, setur hann á Jónu og Heiðrún yfir og skorar. Já, það var einhver misskilningur hérna hjá gestinum og þessi bolti frá Heiðrúnu endar í gólfinu. Fyrsta stigið hjá KA, 7 stig hjá Heiðrúnu. Þessi bolti er langur frá henni Amelíu. KA er komið í 2-0. Já, gesturinn ná ekki alveg að halda sama dampi og var í þeim að klára í 3. hrinu. Jóna, flott mót, taka hérna aðeins að fluttur á mér. Ég fannst hún vera með þetta, en Jóna er með rosalega góðar uppgjafir, eru fastar og ég vil snúningur á bolta líka. Það er miklu meira en að segja að taka móti. Kemur Jóna aftur. Þetta er eins og góð móttaka. Svo kemur boltinn yfir og já, ok. Carmen er að stýra þessu upp eftir að Jóna hefði sett boltan, hendur í bolta þarna. Hvað? Þessi bolti út. KA komið í 4-0. Jóna er því áfram í uppgjöfinni. Fínt bolti hérna. Og svo hérna beint á Andreu. Hún á Jónu, Jóna upp á Heiðrúnu. Heiðrún með fasta bolta. Hávætti stendur fyrir sínu. Og þarna gerði það mjög vel. Heiða kallaði boltan en endan settaði boltan á Maríu Júsína. Og hún var raun ekki með neina mótspyrnu hana og skilaði sér beint í gólfið. Gott þegar auðsperrarinn getur eiginlega sko gabbað háruna. Hvöttur hann að setja boltan. Valdís tekur þetta sig. Þessi bolta var inni. Ás frá henni Maríu. Það komið 9 stig. Já, 2 stig hjá gestunum. Þessi bolti á og Valdís klár, tekur hann. Heiðrún. Kemur afturinu smass frá Maríu af hávörðinu og út. 3 stig í röð núna. Já, Þróttinnes. 4-3 fyrir KA. Sveiflur í þessu. Já, Valdís á Jónu, Jóna tilbaka á Neru og Nera, já. Þetta var vel gert. 5-3, við erum með 6 stig núna. Já, maður sýndist Nera stíga á línuna í uppgjöfinni. Það var sjálfsögðu dæmt á það. 5-4 fyrir KA. Matti og hlæði bara að þessu. Gott að þessu léttir. Þó að þessi brons í húfi. Jóna tilbaka á Heiðrúnu og Heiðrún. Þetta var góð móttaka hana. Henni Emblu. Og þessi bolti.
Það er vandarlega komin yfir. Valdís upp á Carmen. Þessi bara tvenni leik, skemmtilegt rally núna. Jóna á Valdís á Carmen. Carmen stýrir þessu bara og það ná að vera eftir þessu. Kemur Ester ætlaði að sneiða boltan skemmtilega þarna en þetta er ekki nægilega vel og hann fór ekki yfir. 6-4. Já, þetta fengum við loksins virkilega skemmtilegt rally í bæði liða, sækja á krafti hérna. Boltinn lengi leik. En það er svo að Ester náðum ekki yfir svo á endanum. Þessi bolti of langur frá Bríett. 6-5. Carmen hérna ætla hann hefði planað þetta, neldi boltar bara í neti og hann snerist yfir á endanum og Carmen kom með 4 stig, 7-5 fyrir Káa og hefur hún í uppgjöfinni. Og þetta er góður ásjá henni. Heiðrún Júlía kom með 8 stig, búin að eiga fínan leik. Og aftur fyrir boltan á netinu. Þetta er misskilningur milli Ástu og Jónu. Og þessi bolti sem hefði eiginlega átt að vera svo auðvelt að stýra beint niður í gólf endar í stígi fyrir gestina. Jóna kemur hún yfir. María sér hérna stórt svæði sem hann skilja eftir og setur boltan rakleiðis þangað, 11 stig á henni, 8-7. Jóna upp á Carmen. Skettir sig gólfið. Það sjálfsögðu. Staðan 9-7, 5 stig á Carmen núna. Og frábær hávart á Neru þarna, þessi skrúfast yfir. Nera þá sjálf. Kemur María, en hún hittir bolta ekki nægilega vel, setur hann í netið og Káa 3 stigum yfir núna. Og þetta endar í ásefna. Já, vel gert hjá Carmen de Munoz, en segi nýr leikmaður Káa, komið 6 stig og er að koma skemmtilega inn í liðið. Og flott hávörð þarna hjá Ástu Lilju. Lúrði þarna og stýrði þessum bolta beint niður. Það gerði hún mjög vel. Þá taka gestinni í leikhlé. Káa komið 5 stigum yfir með 4 stigum í röð. Minnum svo náttúrulega á að það eru svo úrslitaleikir framöndan. Klukkan 11:30 eru Afturölding og HK að leika kvennamegin og klukkan 2 er svo Afturölding Káa karlamegin. Þannig að þessi blakveislan heldur áfram.
Já, og aftur ás frá Carmen. Hún heldur betur að láta til sig taka. 13-7. 6 stiga munur, skyndilega kominn. En hún þessum ekki yfir, ætlaði ekki að taka mjög stuttan, hann sá að það voru komin aftarlega í móttökunni. Gekk ekki alveg hjá henni. Allt í lagi að reyna þetta. Samt að höfðu sínu. Þrettán alltaf verið káa. Allir síðan fyrir að sjá aftur að sama sem að káa kemst í gott forskot og gestirnir komast tilbaka. Nera með áhugaverða bolta þarna. Carmen á Jónu. Jóna aftur á Neru. Nera smassar þessu af netinu. Og það bara ekki hægt að verða svona boltu þegar boltinn skoppar á netinu. Og káa 6 stigum yfir, 7 stig frá Neru. Ásta Lilja í uppgjöfinni. Þessi bolti inni. Henneinn Ásinn. Ég held að hann væri út til þessi, hann var alveg við línuna. Ásta Lilja með hnitmiðan bolta hana. Og 14 ásar komnir frá káa. Hvorki meira henni minna. Og þá kemur bolti í netið hjá okkur. 15-9. Káa búið að skora 14 ása. En samtíma búið að 12 misirnar uppgjafir. Þannig að það svo sem allt í lagi hlutfall. Nera á Jónu. Jóna upp á Neru tilbaka. Og með fína bolta en góð móttaka. Þessi bolti Jóna upp á Heiðrúnu tilbaka og þetta bolta skoppa netinu. Frábær viðbröð hjá Amelíu. Hvar endar þetta? Jóna reynir að lauma. Og Heiða frábær hávörð hjá Bríett. Og já, káa fæst í Bríett. Sá við Heiðu þarna og gera þetta virkilega vel. Dæmt svo mók á endanum á gestina. Já. Ég vissi káum Bríett stíð en endanum var nú dæmt mók. Það skiptir kannski öllu máli. Jóna í uppgjöfinni. Já, boltinn sneiði netið þarna en mótræðin fín. Lendi í vandræði með þetta og kom boltan ekki yfir. Þetta var rosalega þröngt færið þarna að koma boltan yfir. Gekk það ekki á endanum. Káa komið 8 stigum yfir. Svipuð staða var í síðustu rinnu. Grunnar með að Matteo vilji bara klára þetta strax. Ekki taka einhverja sénsa. Jóna uppgjöfina. Þessi bolti vantar að þetta var mjög vel gert. Fastu bolti yfir hérna. Ég ætla að fara að segja að þetta þægileg bolti í káaliði. Fastu bolti hérna sem að endar í stíi. Ester Rún heldur áfram að skora, komið með 8 stig. Þetta ekki alveg búið þó að staðan sé góð fyrir káa. Við þekkjum það heldur betur eftir síðustu rinnu. 17-10. Aldís, beint við loft á Jóna á Heiðrúnu og þessi bolti endar í gólfinu. Nauðvörn hann hjá Austfirðingum. Og Heiðrún kom með 9 stig. Já. Það gerir þetta vel. Og Nera Mateljan fyrir káaliði. Fínt bolti og þetta ás hjá henni. Nera komið með 8 stig. 19-10. Nú mótræðin í lagi. Svo kemur boltinn hérna af netinu. Káaliðin að vera eftir þessu en Heiðrún hitti boltan illa þarna. Gefur hann ekki yfir. 11-19.
Já, Matti og hrósar stelpur engu að síður. Það var fínt, það vantaði bara aðeins upp á smassi þarna frá Heiðrúnu. Kemur boltinn yfir. Valdís frábær móttaka, boltinn svo yfir á Carmen og það ná Jú, það ná að bjarga þessu, vel gert. Kemur Heiðrún, setur hann út. Frábær vörn þarna hjá gestunum. Ég held að það væri búin að klóra þessu en náðu á ævintýralega hátt að bjarga boltanum komin yfir og endanum smassa Káa út. Þær eru ennþá inn í þessu. Valdís frábær móttaka beint á Jónu fyrirgefi og svo skorar Carmen. Frábær móttaka hjá Valdísi og kjölfarið kemur boltinn frá Jónu á Carmen sem að skellti sér í gólfið. Carmen að koma flott inn í þetta. Kemur Emilia inn á beint í uppgjöf. Þessi aðeins og langur. Þá kemur Valdís aftur inn fyrir Emilíu. Nú tók upp boltanum og steig svo eiginlega akkurat fyrir Valdís sem ætlar hann að bjarga þessu. Það var löng leið fyrir Jónu að sækja. Því fór sem fór. 6 stiga munur. Carmen á Jónu, Jóna aftur á Carmen. Það rest þessu. Valdís gerir vel hérna og svo Carmen kemur aftur. Fastur bolti og hún klárar þetta virkilega vel. Carmen de Munoz komið með 9 stig. Heiðrún með boltan hérna og hás frá henni. Hann eiginlega bara datt niður hana og hann taka gestinni í leikli. 22-14 undir. Þar voru 21-13 undir í síðustur hinnu. Náðu að snósa sér í vil. En við grunar að Káa-liðið sé búið að læra af þessu og klári bara leiki núna. Já, áhugavert þegar það eru svona fáir áhorfendur. Það heyrir maður svo vel hvað leikmennir er að segja. Halda krafti, halda áfram. Skýr skilaboð Káa-megin. Vantar 3 stig til að klára þennan leik og tryggja sér bronsið. Heiðrún Júlía með þessa uppgjöf og hún skorar aftur ás. María ætla að taka á móti þessum en það er eins og boltinn sé svolítið að detta óvænt niður hérna. Öðru sér flota boltan greinilega. Aftur Heiðrún. Þessi er ólangur hins vegar. Já, það sást fljótt að þessi var ólangur. 23-15. Káa 2 stigum frá því að klára þetta. Bolti hérna, fín móttaka á Andreu og bolti svo Carmen og hún með fastan bolta en hann er út. 23-16. Það skildi þó aldrei verða að Þróttararnir næðu aftur að snúa sér í vil. Ég samtilega trúi því ekki. Carmen móttökuna beint á Jónu, Jóna með hratt uppfélag á Ástu. Þannig að verðast þessu.
boltinn yfir á Maríu og Nera, já, heldur þetta Jónu. Káli kemur boltan yfir og svo María bolta Andrea fljóta mætandi undir. Carmen, þessi bolti lekur yfir. Þú fyrir Káa alltaf þægilega bolta. Nei, missa hann yfir og þetta endaði með stíi fyrir Káa. Þetta var áhugaverður bolti. Bæði miklu vandræði með að ná valda á honum þarna. Káa kom í 24-16, vantar 1 stig, er 8 stigum yfir. Carmen til Munoz. Áttakan er of löng og þarna lúrir Ásta Lilja og hún klárar þetta 25-16. Ásta Lilja Harðardóttir með 5. stigist í leiknum, klárar þetta fyrir Káa 25-16. Káa vinnur leikinn 3-1 og grækir hérna í brons í ofur bikarnum. Liðin klappa hér fyrir hvort öðru og Káa fær bronsið. Minnum svo á að úrslitaleikur kvenna hefst klukkan 11:30. Það er enda smá tími í það og hann verður á aðvellinum. Það er að segja að hann verður ekki svona til hliðar, þannig að verður aðeins þægilegra fyrir okkur að horfa á leikinn. Kíkjum á tölfræðina rétt áður hvernig með hennar leik. Helena Kristín með 16 stig stigast í leiknum. Heiðrún Júlía með 11, Carmen de Munoz 9, Nera Mateljan 8, Ásta Lilja með 5, Bríet Ýr með 4, Jóna Margrét 3, ásamt Lóisi Rödd og svo var Sóley með 1 stig. Sjáum hjá gestunum, það er María Jiménez með 11 stig, ásamt Maríu Eugenia. Maríu samtaf fyrir sínu. Ester Rún með 8, Heiða Elisabeth með 3 og svo Amelia Rún 1 með 3 og Embla Rósi með 1 stig. Kíkjum svo örstutt á tölfræðina í fjórðu hreinu. Hún kemur hér. 25-16 sigur Káa. 7 smasti hjá Káa gegn 4, 8 Ása gegn 2, 1 Lauma gegn Engri, 2 blokkir gegn 0. Svona sigur Káa var tiltölulega samfærandi. En reyndar eins og ég gegnum alla leikinn, fleiri mistök á Káa-liðinu sem að gáfu gestunum stig. 10 gegn 7. Og gestunum klikkaði einustu uppgjöf í fjórðu hreinu, það er vel gert. Káa leiti mest með 9 stigum, gestunum aldrei yfir. Kíkjum svo mest á leikinn í heilsinni. Sjáum að Káa vinnur 26-24, 25-21, klúraði svo þriðju hreinunni eftir að hafa verið í líkistuð 24-26 og vinnur svo á lókum fjórðu hreinu 25-16. 31 massið hjá Káa gegn 23, 17 Ása gegn 8, 7 Laumur gegn 4, 6 blokkir gegn 2. Káa gefur 51 stig eftir mistök gegn 37, 14 misnar uppgjafir Káa gegn 13. Þessi að Káa skora samt 17 Ása, það er ansi gott hlutfall. Skora mest 6 stig í röð gegn 4 og leiddi mest með 9 stigum, gestin leiddi mest með 3. Já, annars fyrir að setja gott í bili. Vinnum á úrslitaleik kvenna klukkan 11:30 og svo úrslitaleik karla klukkan 2. Við þökkum fyrir okkur í bili. Bless.
sóknarfæri. Svo það þarf að ýta sér þarna og núna þarf ekki að setja miklu orku í að öskra og í læk. Það þarf að setja orku í að vera einbeitt. Þegar oftar moment þá er að vera einbeitt. Okay? Langleikum mun vera okkur í hag. Það svona, svo að enginn að panika, en við ætlum að spila einbeitt allan tíma. Því fleiri löngralli sem að það er að spila. Koma! Koma!
Sjónvarpið var sem sagt að ljúka. Ég ætla að byrja á því að við skulum byrja að gefa fána liðunum gott klapp fyrir þetta. Ég ætla einnig að biðja alla viðstadda að huga sérstaklega að sóttvörnum og í því ljósi þá ætlum við að afhenda hér 2 auka verðlaun sem eru meira lagi svona hvatningarverðlaun til að huga að sóttvörnum og þessi lið sem að fá þessi verðlaun
Last one,
Ha!
set the team again. You and me, we just put the hand and we try to save it. Yeah, exactly. But even like you tell me like with 1 to 2, and with the hand like this, we can stop. I mean, it's the moment to take risks. But I'm just saying,
Come on!